Pa, ingat ka lang. Honey, papunta na si Papa Bal sa work. Honey, mag-good morning ka na. Hi, good morning. Ingat ka, Papa. God bless you. God bless you. May nakalimutan ka. Mahalaga, importante. Hindi pa tapos. Oh. Ingat. Yak! Pa, nakita. Hindi pa nag-toothbrush. How are you, Ate Weng? Welcome back. Bye, pa, ingat. Ay, kala ko libre. Pa. Ha? Hindi, niram lang yan. Ma'am, 107 na lang po. Ay, hindi kami nagaganyan eh. Chocolate drink, ma'am. Parang Milo po siya. Bawal na matamis. Bawal po. Thank you, kala ko libre. Bye, ingat.